Namhlanje umhla we-13 kuNovemba kunyaka ka-2024 umasipala wasekuhlaleni uMzimvubu ephathisene namaqumrhu ahlukeneyo aquka isebe lezempilo elokuzinziswa koluntu apha kulo masipala okanye wesithili i-Alfred Nzo bangenela iphulo lokureyida ii-shops ezithi zibe kanti zi-ownishwa ngabanini okanye ngabemi bangaphandle kule dolophu yasemaXesibeni nalapho bathi babe kanti baqinisekisa ukuba ngaba ubukho babo kweli loMzantsi Afrika kusemthethweni kwakunye noqinisekisa uba izinto abazithengisayo azi-expirishanga. Ukanti ke kwezinye zee-products ethiwa kanti apha ngaphakathi ziyafunyaniswa uba zibolile okanye azikho kumgangatho uba ziyathengiswa kuquka iipampers ezinxitywa ngabantwana aba basencinci, izinto ezithayayo, iinkawuzi okanye ii-fags kwakunye nazo ke ii-chocolates ukubalula ezimbalwa. Nokutya kwabantwana ukuthi kube kanti kutyiwa ngabantwana iinto ezifana nezipoponi, ubisi lwabantwana oluthengiswayo olwahlukahlukeneyo ke okanye ngokwe-products ezithi zibe kanti zezinye zezinto ezithe zabe kanti ziyafumaneka ezithe zalahlwa apha ngaphakathi. Igama lam ndinguViola wakwaNomganga ongumhlali apha eMount Elif eWard 28. Ndiyakwakhekelwa kumasipala waseMzimvubu, Local Municipality PR, Councillor ye-Economic Freedom Fighters. Eli phulo siliqale emveni kwesankxwe sabantwana ebebesuka esirhoxobeni abaye bangeniswa kwisibhedlele saseMount Elif bephethwe zizisu berhawuzelelwa ngendaba ye-food poisoning. Siye sadibana singabahlali ngoba kudala siyibona le nto isenzeka kwi-social media, sayiqonda uba kunoba siyibone isenzeka kwiindawo ezikude naku ngoku seyifikile. Masiphakame sidibane senze indlela yoba masihambe siyojonga le nto. Siye saphakama saqala emapoliseni sayoxoxa namapolisa siwavezela ukuba sizokwenzani kahle kahle. Emveni koko sigqiba kuxoxa namapolisa sabuya seza edolophini. Sifikile lapha edolophini ngokwenene sangena ivenkile ngevenkile sibacela abafowethu aba bokufika into yokuba sicela nisenzele into yokuba nivale ii-shops ngesizathu sokuba sineproblem yabantwana abagulayo and abantwana bagula zezi zinto ezilapha kwezi shop. Ukuzivala kwethu kwiishophu zange sibe na problem nabo, zange futhi siye sitsalatsalane, baye bangabi nangxaki bazivala iishophu. Babuza uba for nini, sabaxelela for further notice until sibuye kubo sibaxelele uba kwenzekala ntoni na. Siye emveni koba sisukile kubo sangena iminyango bekufanele uba siyingenile. Sifuna ukuqonda ke ngokuba sizawenza njani. Ukusukela sahlala imithingi sabiza abahlali sabaxela abahlali iishophu sizivalile ngesizathu esithile sisenzela uba abahlali bangaxakwa into yoba kwenzeka ntoni because abantu abaninzi siyayazi uba bancedakala kwezi shophu. Then sabuya sahlala imithingi sabiza zonke ii-stakeholders sahlala nazo phantsi sicela basi-asiste because sisodwa asikwazi ukujonga uba yeyiphi into efanele ibe seshelfini ngeyiphi engafanelanga uba seshelfini. Nyhani emveni koba sihlalile siye safumana ideyithi yokuba namhlanje zonke ii-stakeholders zobe zikhona, u-immigration, amapolisa and everybody for uba basitshekile sijonga into yokuba lo mntu unazo nencwadi kuqala zokuba abe lapha, unazo iincwadi zokuthengisa, uthengisela phi because abanye babo siye safumaniseka uba umntu iincwadi zakhe zithi uneshop but uthengisele econtaineni of which i-container it's not allowed apha edolophini. So sabatsheka sabafumaniseka imost yabo njengangoku ke nizawubona uba inye ishophu evulile ngilena yaseBafana Bafana. Kuba uBafana Bafana sifike sajonga into zakhe, iincwadi zakhe, safumanisa uba iincwadi zikhona zonke zirayithi iincwadi. Ufanele uba makabe lapha umnikazi weshophu nabasebenzi bakhe because uye ufumaniseke mos abantu bazii-brothers. Ufumaniseke uba kukhona umnikazi weshophu uyi-one but kukhona abanye ahamba nabo. So saqonda uba kufuneke siyivule le nto, sitshekhe yena iincwadi zakhe, sitshekhe abantu aba aphangela nabo into yoba bona barayithi nabo ababiba lapha. So abalapha sibafumene berayithi ke sabe sisajonga ii-expired ezinto sazikhupha zona siyabashiya ke ngoku bazawuklina ukwenzela uba babe bayavula. Ezinye iishophu zizawurimeyina zivalile ngesizathu sokuba iincwadi zabo aziphelelanga. Bakhona ke siye sabafumanisela uba abanazo incwadi zokuba lapha. Njengangoku kwanyanzelwa uba masibe siyabathatha, wabathatha u-immigration bafakwa evenini. Sizawuva ke i-way forward uba kuzowenzeka ntoni ngabo but abanazo iimpepha zokuba babe lapha eSouth Africa. Ike yenzeka ke sisiwam loo nto izihlandlo ezininzi into bezama ukuzikhupha izinto. But into besiye sayenza siye sahlangana sangabahlali sadibana ne-Men's Forum yalapha. Siyapatrola ebusuku, ezinye sizifumene ngalaa mini because sasipatrola ebusuku kuba sitshekisha into yokuba abamuvi around istock
but siyayazi ke mhlawumbi zizawuba khona iindlela zoba ziphume siye ezilalini, but siyabanxusa abantu abasezilalini, sicela bayeke okwangoku ukuthenga ezishophini. And siyayazi uba asinokwazi uba sibe namandla wokujikeleza zonke ezi ndawo zalapha eMzimvubu sivala ishophu by one. Yingoko sicela ukuba sincediswe ngookhansila balaa ndawo, sincediswe ngamakhosi alaa ndawo noo-ward committee zabo ukwenzela uba bavale ishophu. Sazi uba endaweni ethile elugelweni, umzekelo ilugelweni ibizosiripotela namhlanje nje basilapha into yoba yona seyivalile, so icela i-assistance yethu soba sihambe siyoverifaya. So sidinga loo nto nisixelele uba elalini senenzeni, senivalile, then thina size ke ngoku sizawunincedisa. Because i-challenge esiye sanayo yinto ethi kunezinto apha esingakwazi ukuzijonga into yokuba okay siyayibona yiCoke ayikho expired, but ngaphakathi asiyazi uba yile Coke esiyaziyo okanye zezi Coke ezimane zivela kwi-social media babayazenzela. Kunee-product abazenzelayo but asikwazi ukuziverifya sithi siyayixhala siyibona uba yiyo nyani nangaphakathi. Yiloo challenge esinayo, and sane-challenge yoba if into iyathathwa iyotestwa ithatha ixesha elingangangoko, because usisi uye wasixela into yoba bathesta bathi eKapa, apho iye ithathe into engangonyaka ukuyojonga uba iCoke nyani na. So sinaloo challenge, that's why ke sithi siyacela abantu, sicela bake beme ukuthenga kwezi shophu. But ezilalini siyathanda into yoba abantu if balenzile iphulo loba mabavale apho basixelele, ukhansila wakhona sincede enzele uba sihambe siyofika kuloo ndawo siyotshekisha izinto ngendlela erayithi. Ezindabeni ze-Alfred Nzo Community Radio, Ndungiyonela Thamela kwidolophu yaseMaxesibeni.